Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanam hormati dun sanak kasadonyo di mana saja berada. Untuk nanlah pernah kasihko, ambo ucapkan selamat datang kembali di akun Niko. Untuk nan baru tiba, ambo ucapkan selamat datang dan terima kasih Allah berkenan berkunjung ke akun atau laman Facebook page Tiaka Guguk Iko. Pada kesempatan kini ko ambo ingin mendiskusikan sesuatu jo dun sanak sadonyo, iaitunya sesuatu yang berkaitan dengan adat istiadat Minangkabau, wabil khususnya tentang pemakaian gola adat Minang. Sebelum ambo lanjutkan, izinkan ambo bertanya. Sia saja di antara pemirsa kini ko nan olah babinyi alias olah berkeluarga. Maaf pertanyaan ini ko untuk nan laki-laki ya, untuk ibu-ibu induk-induk dongan saya dulu. Tunjuklah tangan. Sia nalah berkeluarga nan sedang mendonga kini ke. Mungkin lai banyak ndak, sebab ambo rasa indak banyak orang nan nolun babinyi nan mendongan siaran iko deh. Kalau nan muda-muda, nan ulun belaki, nan ulun babinyi, mungkin tak tertarik nya mendongan konten nambo ko. Ko kedidongan orang gaek, kedidongan lah bau ben. Ancak nan lain nan ketuju konten nan dicari leh. Itu nyinyo. Siana lah menunjuk tangan, terima kasih banyak. Berarti dun sana olah berkeluarga. Nah, kini den atau ambo kebatanyo. Sianan lai punyo gola. Gola adat Minang. Sado dun sana nan lah tunjuk tangan cako nalah berkeluarga atau lah babinyi atau olah beristri, sia nan lai ado gola adat. Cuba tunjuk tangan. Indak ado nan tunjuk tangan sampai kini tampak. Artinya awak kasadonyo ko indak ado gola awak dah. Indak ado awak bergola dah. Indak ado bergola sultan, indak ado bergola sidi, indak ado bergola bagindo, rajo, marah, malin, dan lain-lain sebagainya. Padahal adat Minang mengatakan ketek banamo, godang bagola. Ko ambo bacuan mana pantun lengkapnya, pancaringe tumbuh di pagar diambil orang ke ambalau. Ketek banamo, gadang bagola, iyo ba itu adat kita di Minangkabau. Nampi awak di Tiaka, lah kita pakai. Mau tanya lo nan bukan orang Tiaka di Guguk lai terpakai. Di Kuranji di Kebun Tungkek, di Dongung-Dongung, di Talago, di Sungai Tolang, di Majuo lah, di Belubuh, di Bukit Api, di Majuo. Dalam lingkungan Kabupaten 50 kota. Lai awak bagola. Kalau lai ado di antara awak nan mendonga kini ko nan pangulu, nan lai datuk. Kalau datuk iyo lai bagola. Adonan Datuk Bosa, adonan Datuk Ketek, adonan Datuk Marajo, adonan Datuk Lelo, adonan Datuk Mangkudun, dan lain-lain sebagainya. Umumnya, orang nan bergola di Kabupaten 50 kota ko, atau di luar 50 kota ko, hanyalah para datuk-datuk. Padahal dalam adat indak baik itu sebenarnya doa sana. Sianalah diangkat jadi datuk, baru mendapat gola. Anda itu adat Minang deh. Ketek bernama godang bagola. Artinya ketika ketek kan tak ada awak kau hendak mendapat nama dah. Mendapat kasadonyo. Ketika awak godang baik itu pula mendapat gola kasadonyo. Baik itu sebenarnya posen dari adat Minang. Tapi itu nanindak kita laksanakan. Baik di Tiaka Guguk, baik di Guguk Bona, baik di desa-desa lain sekeliling Tiaka maupun di keseluruhan wilayah luar 50 kota atau Kabupaten 50 kota nan kita kenal kini ka. Menurut sana tu. Kata ruh aja kita ceriko, ndak ada awak bergola dah. Manamu ajanya. Secara adat kurang sebenarnya. Tapi nan selama iko kan tak ada masalah dah nak. Tak ada masalah dah. Tak ada nan tumbuh dah, tak ada nan timbul dah. Fine aja nya. Cara kecil orang peten no problem.
Tapi secara adat, tentu agak ada kekurangan awak. Ada awak ketika lah godang, indak bergola. Godang nang kediagih gola menurut adat indak godang dari segi usia saja dan sana. Tapi biasanya pemberian gola itu biasanya dikaitkan dengan ketika awak di wisuda pakai baju sirah, alias ketika barolek, alias ketika menikah. Ketika itu lokek gola sekali nan biasa. Secara adat Minang nan standar ya. Tapi di Nagori awak nampaknya iko belum menjadi sebuah kebiasaan nampaknya. Ulun menjadi standar nampaknya di wilayah awak. Magi gola ketika seorang laki-laki olah babinyi. Biasanya babinyi aja. Berolek aja. Nan gola ndak ada sabuk dah. Nan adat ndak ada kewajibannya dah. Inyolah akad nikah di masjid. Selesai, sudah. Nan syariat agama kan lah selesai. Nan wajib olah dilaksanakan. Nan lain-lain nan sunat sana tinggal. Iyo memang betul. Tetapi awak kan judulnya masih orang Minang. Secara adat Minang, ketek iyo banamo, godang iyo bagola. Abah menurut sana tu. Tentu mungkin di antara dun sana ada pula nan kawatannya. Tu baan nan rancak ketua. Bagola lah awak sado anda. Nak sesuai jo adat lembago. Kalau menurut ambo iyo rancak. Rancak awak iyo bagola. Sebab memanggil-manggil nama ke. Kalau secara adat Minang, kurang elok. Kurang sopan itu nama Anak ketek yo diimbau namanya. Hoi Af, kamang. Barulah godang, kamang Af. Lah elok jo di dong. Tapi kok awak ada bagola, tentu golanya nak disebut. Kok Sultan Mudo, kok Sultan Pamenan, kok Sultan Pamuncak, kok Malin Bendang, kok Marah Bandaro, kok sianya lah. Kok misalnya ambo bagola Sultan Pamenan. Kan sana bisa main buang gola den. Kama menan tu. Lo biar rancak. Kama Af. Lo biar rancak juga bagola. Tapi balik ya kawak. Nang kini ke awak. Iyo ndak ada bagola deh. Balik. Kok kasado ni ndak bagola kini ke dia gola kasado abara kok bau ke dipotong. Bara jauh ketumbang. Bara ayam ke habis. Indak sodang-sodang ayam dalam kandang beko deh. Kalau ka betokak gola sado kok awak kini indak bergola misalnya. Tiyalah awak lapangan aja lah hati. Tapi untuk nan tibo di anak kemanakan awak arancak dari kini dimulai magiah gola. Asia nan dalam waktu dokek ko berencana kamangawin anak jo kemanakenyo tolong dipikiran hal iko. Tanyo ke kemanaken tu. Kanaken. Awak kan orang Minang dak? Orang Minang kalau lah godangnya bagi gola. Dia anglah kababinyi itu lah godang namu tu. Kaman jadi apa orang ang leh? Kaman jadi kapal rumah tangga ang leh. Yo kami lokek anggola kang leh. Rancak jo bertanya kanyo. Sia gola dia ang nang ketujuh. Betul kanyo. Jadi ndak titik dari langit ndak titik dari atas aja kebijaksanaan ni ko ndak mamak aja nan pandai-pandai mencari gola. Tapi nombor juga kok mamak nan merasa aiko gola untuk ang naranca. Alai ketujuh dah. Kok lah sama-sama sa poket. Lokek gola tu leh. Sesudah akad nikah atau ketika sedang berolek tu diumuman gola tu leh. Kalau secara adat bona nan gola ko balewakan dulu. Nan balewakan. Baimbon dari bawah ke terma godang. Dek mama nan marapulai cako duduk de terma godang de teh tingkah anan mama menyorak dari bawah. Siala gola misalnya. Kok Sultan Mudo baimbau dari bawah. Manyo si Sultan Mudo. Itu nyen mama dari Tongalamen. Dijawab lah dia menantu kita itu. Ambo Sultan Mudo. Manitahlah mama. Itu nyeliau kan.
Tentu dijawab pula dia mama apa kolej. Walaupun namo Sultan Surang na nambo panggil gola Sultan Surang na nambo imbaukan, namun ujuk je mungkasuk ambo kini ko adalah menyampaikan salam je sambah. Indak bersebut namo, indak berimbaukan gola, indak babatih serta beringgo, indak perlu bersisiah dan je bersibak. Salam je sombah tertumpak bakeh tun sanak kasadonyo. Aku belum lagi pantun ke dibaca ni mama sudah itu agak sepanjang tali boru belum dibacanya. Sudah itu baru rombongan naik ke rumah godang lah ya. Terus juga acara selanjutnya oleh. Tapi kok ada anak muda nalai menonton acara itu nan lah rencana kababinyi. Tapi nandek mama, nandek suku, nandek orang kampung, ndak ada takona anak magih gola ada. Awak jom ambil inisiatif leh. Berinisiatif awak seorang. Cari sia gola nang ketujuh. Nang kalokek kabaden nang kaba pakai semua hidup gua. Gola aku ndak ora-ora dah, ndak pakai sebulan 2 bulan sesudah awak beroleh aja dah. Semua hidup lokek di badan gola aku. Sia gola nang ketujuh. Kecil ngapa mak? Mak. Dan hari Jumat sesiang kan iyo ka berlangsung leh. Sesuai juga adat Minang, awak kan ketek bernama godang bergola ndak? Nang gola den kira-kira mak. Apa nang? Lu itu ni lo. Kok den nang ketujuh golai ko ama Malin Malano. Lain dah ada mama. Kok itu yang dah ada. Sesuai den manjung tinggi mamba godang den. Kok lebih tu nya mama lah sama sesuai gitu nampak aku mak. Tinggal melokean wak le mak. Tolong lewakan le mama. Ketika awak mendoa wisu. Itu ang kaliau. Jadi ketika beroleh lah sudah organ tunggal main agak segelobang. Tamu-tamu lah makan pulo. Tolong mama tu togak naik ke pentas te. Mau umumkan gola cako. Tentu ia 20 mukadimah dari beliau sekete. Assalamualaikum lain sebagainya. Nang kini ko anak kemankan kami sesuai adat Minang ketek bernama godang bagola, maka kami dari kerapatan suku Caniago Abu lah sepoket hendak magi gola kepada kemankan kami Jo Sultan Malin Malano. Jadi saja iko kini dari siko kateh kok basobok ya kemankan kami di lobuah nan golong maupun di pasanan rami. Jangan diimbaukan namo keteknya serupa dulu, tapi tolong dipanggilkan golanya. Betulnya mama awak dia teh pentas juga. Sesudah itu sah lah gola tu lokek dia awak. Kalau pou beko gora-gora kanti kemang kemang F. Pokoknya ndak basi si F mangga yang gini deh. Sultan Malin Malano gola ada yang gini. Tolong te imbon. Betul enggak kanti? Kok iyo nak beradet awak? Entah kau indak ke beradet awak? Sama lah awak jom memanjat dia terimbo itu. Kau indak ke beradet awak? Menurut sanak seruan itu. Ya lo mak tahu lo mak tahu nampak. Sampai siku aja lah dulu. Tambah aja panjang mikul lah. Atau lebih atau kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.